kõigile, minu nimi on siis Alopeets. Ühtlasi ütlen ära, et olen ka ametlik HITSA koolitaja Tartu Ülikoolist. On ka enda ettevõtte robotimeister OÜ. Ning kõikile on huvi 3D printimise kohta, siis põhimõtteliselt täna teen pooletunnise kokkuvõtte sellest, mida ma õpetan HITSA koolitusel. Esimene koolitus on just kohe lõppemas. Esimesed õnnelikud 22 tükki on peaaegu enda tunnistused kätte saanud, viimased teevad viimased ülesandeid. Ja loodame, et HITSA otsustab hiljemalt veebruari siis korrata seda ka koolitust, et siis küsige neilt, et te tahate seda, siis nad teevad järgmine kord jälle. Ja mis siis on, kus te selle üles leiate? Kõik kursus on tegelikult vaba praegu, et kes tahavad ise materjalidega tutvuda, siis saavad minna. Minke HITSA Moodlisse. Valige HITSA innovatsioonikeskus, ProgreTiger ja 3D Print on meie kursuse nimi, et leiate üles sealt ilusti loodetavasti. Kes tahab rohkem informatsiooni, et ma kasutan ühte põhislaidi sealt kursuselt tänases ettekandes. Nii. Ja minu ettekanne põhineb siis sellel, et mulle meeldivad one-pagerid. Ehk see, kuidas ühe lehe peal seletada ära kogu protsess. Ja täna ma siis seletan selle, kuidas me saame ülevalt ideest valmis tooteni või valmis asjani. Ja sama asja ma õpetan enda kursusele, et näidata seda tervik pilti. Et paljud esinejad räägivad täna ühte osa sellest pikast protsessist, aga minu arvates on see asi läheb lahedaks siis, kui sa suudate iga seda alam tegevust selles pikast protsessis kontrollida ja te suudate ise neid mudeleid teha. Aga alustame siis algusest. Esimene asi, teil on vaja ideed, mida printida. Printimine on siis põhimõtteliselt, võtame, kui on veel kedagi, kes Eestis teab, mis on printimine, siis võtame sellise Jufi, Tamili, lõnga, kuidas keegi seda kutsub, paneme printeresse ja siis printer kiht kihilt hakkab objekt üles ehitama. Ja tulemuseks on ilused asjad. Kollasest asjast on mul siin olemas selline Colosseum. Käisin suvel Itaalias. Suveniirid olid väga igavad seal, siis tegin ise endale tagasi tulles. Ma saadan siit järjest asjad ringi peale, et kõiki mul ei ole topelt, et siis mingil hetkel võite tagasi ringi peale saata, kui nad jõuad lõppu, siis jätke kuskil tooli peale. Ma pärast ettekannet korjan ära. Et igasugu põnevaid asju saab teha. Teiselt poolt ma saadan siis selle, mis mulle endale väga meeldib. Roos. Kui ma seda esimest korda välja trükkisin, siis mul ei olnud rohelist värvi, siis ma tegin punase roosi ja sinise varre. Saame siit poolt selle ringi saata. Saate tutvuda esimeste asjadega, kui te pole kunagi näinud, mis asja on 3D ja kuidas see valmis saab. Aga jah, idee. Kui teil on idee olemas, siis järgmine asja on see, et me peame hakkama tegelema 3D disainiga, selle jaoks on olemas erinevad programmid. 3D mudelitest kokkupanemine on siis või nii-öelda ruumilistest kehadest objektide koostamine. Ennegi kasutakse täna kahte tarkvara, Google SketchUpi ja Tinkercadi. Sama funksionaalsus sisaldab ka tegelikult Autodesk 123D ja meie üks järgmistest ettekandjatest ka räägib tegelikult ühest tarkvarast, mis sinna kategooriasse minu hinnangul kuulub. Ja siis on meil olemas nii-öelda professionaalsed tarkvarad, kutsutakse käed tarkvaradeks, mis võimaldavad siis enne kõike seda, et me saame teha insenertehnilisi joonised või siis juba natuke keerulisemaid mudeleid, mis võimaldavad saada keerulisemad objektid ning suuremad süsteemid. Soovitan esimeste tarkvaradega alustada enne kõike lastega, juba eelkooliealistega võib nendega pihta hakata. Ja gümnaasiumiastmel soviksid siis näiteks Solidest, SolidWorks, mis on ka enamasti Eesti koolidele tasuta ja kätte saadavad. Solidest on kindlasti ja SolidWorksis peaks olema akadeemiline versioon. Peate maaletoojaga üheldust võtma ja ta loodetavasti annab teile seda kasutada. Ma kohe ütlen ära, et ma hetkel nende tarkvarade sisse ei jõua täna süveneda näidata täpsemalt, mis seal on. Aga kui teil on huvi, siis te saate nagu, ma loodan, et need slaidid jagatakse teiega ja te saate ise üles otsida internetist ja täiendat informatsiooni koguda nende asjade kohta, mis seal on. Te näete, et ideest tuli ka alla üks nool otse. Te saate teha väikese nii-öelda
selle disaini sammu vahele jätta, kui te olete laisad inimesed, nagu mina enamasti olen, kõik insenerid on laisad, sest siis nad on leidlikud, siis nad teevad uusi asju, et enda elu lihtsustada. Ja mina olen ka üks neist inimestest, kellel meeldib minna interneti ja nimetame siis viisakalt laenata, viidates originaalautoritele, kellegi teise jooniseid ja siis need asjad välja trükkida. See on legaalne, enamasti neid on Creative Commons litsentsiga jagatud ja tihti ka ärilistel eesmärkidel jagatud. Et kui te ka enda lastega neid teete, siis kindlasti jälgige, et Creative Commonsit on kahte tüüpi, commercial ja non-commercial. Et kui te lähete non-commercialiga laenatud disaini müüma, siis te tegelikult rikute originaalautori õigusi. Aga kui teile on lubatud seda kasutada ärilistel eesmärkidel, siis te võite seda müüa ka enda koolis printed 3D-printeriga. Ilused näited nendest on siin mul kaks suurt südant. Insenerid pidid olema nii-öelda hilised ärkajad romantilisuse osas, et koolis meid alati nii-öelda narriti ja kiusati, nagu te teate, koolides käis kunagi ja siia mani käipis selline nii-öelda õpilaste vaheline natukene nii-öelda võistlus. Siis hetkel olen mina nii-öelda see inimene, kes on minna reedõhtu klubisse ja südamid jagada kõikidele tüdrukutele. Kas töötab või mitte, ma praegu ei avalikusta, aga võite ise proovida. Ja nad keeravad ka muide. Et sellepärast ma kutsun seda inseneri südameks, et te saate seda keerata. Ja seda on eriti tore. Need on mul siin erineva suurusega. Ma saadan siit mõned veel ringi. Saate keerata. Samas 3D-printimisel on ka piirid. Kui te lähete mingist maast väiksemaks, siis teie 3D-disainitud asjad enam ei tööta. See sama suur süda, mis ma teile saatsin. Need esimesed suured, mis ma näitasin, on 10 cm nii-öelda laiad. Siis need, mis ma nüüd ringile saadan, on 6 cm laiuses. Ja see on ka kõige väiksem osa, mida on, või tähendab, kõige väiksem suurus, mida mina suutsin edukalt trükkida, et see asi veel töötaks. See väike süda on täiesti ringi keeratavel. Ma ei näitanud enne, kuidas see käib, selle saab lahti võtta ja siin on siis nii-öelda tiftid sees, mis teda kinni hoiab. Ja kui te lähete liiga peenikeseks, siis need 3D-printerid, mis me täna kasutame, nende täpsus ei ole piisav. Ja siis te peate ise katsetama, kui väiksed saab teha veel. Nii. Ja mis siis veel nendest tarkvaradest rääkida? Seal on olemas Yo Magazine, mis on siis Ultimakeri poolt toetatud keskkond, Pinshape, GrabCAD, meie peaaegu Eesti oma, ja Shapeface on need kõige suuremad täna, kus siis on võimalik neid disaine laenata. Tõesti, kui te teete enda esimest asja, siis ma soovitan esimene disain laenake kellegi teise oma, mis kindlasti on printitav ja töötav, sest teie enda disainidega on teatud probleemid. Kui te olete saanud kätte disaini, ise disainitud või siis kuskilt laenatud, siis te peaksite tegema sellise asja, mille nimi on STL file. See on kolmnurk esitlus sellest ruumilisest objektist, mida me disainime. Ja milles on see universaalsus? On see, et kolmnurkades saavad peaaegu kõik tarkvarad aru täna maailmas. See on selline universaalne failiformaat, mida kõik need esimesed üleval pool olevad tarkvarad oskavad nagu väljastada ja hiljem tarkvarad, mida me kasutame siis printimiseks, oskavad sisendiks võtta. See on umbes sama, nagu täna PDF-i oskavad peaaegu kõik arvutid avada maailmas. Siis STL on analoog nii-öelda 3D-printimise maailmas. Kindlasti ei soovita seda etappi vahele jätta ja see on vägagi oluline nii-öelda, et kui te interest võtta, siis te saate enamasti STL-failid, kui te ise teete, siis te peaksite ta salvestama STL-kujule. Väike hoiatus ka, et neid STL-faile on hulka keerulisem redigeerida hiljem kui neid originaalfaile. Jätke originaalfaile enda kiljasti alles ja lihtsalt see on üks väike etapp selle lõppasjani. Ja mis meil siis veel on? Siis me jõuame sellene, et me peaksime selle 3D-mudeli trükkimiseks ette valmistama. Ja trükkimiseks ette valmistamiseks siis iga tootja on enamasti teinud enda tarkvara. Slick 3R siin väikselt on üks
nii-öelda mootor, mis on mõeldud väga, väga kogenud professionaalidele ja tegelikult paljude teiste nii-öelda tarkvarade all või nii-öelda sisemuses jookseb ka Slick All Mer tarkvara. Hea näide sellest on Kuura, kes siis on Ultimakeri poolt nii-öelda toetatud tarkvara ja seda siis kasutan ka mina selle Ultimakeri printeri opereerimiseks, mis mul siin täna kaasas on. MakerBotil on enda tarkvara ning paljudel teistel tarkvara printeri tootjatel on enda tarkvarad. Kuural on üks eelis, ta on vaba vara ning enamik neid ise tehtud printereid ehk kitte toetavad ka tegelikult Kuura tarkvara. Ja ta on piisava funksionaalsusega ka selline, sellistele natuke asjalikumatele õpilastele kasutada, et seal saab neid seadeid redigeerida ja näppida niivisi, et teie trükid tuleksid kas siis efektiivsemad või natuke nii-öelda kvaliteetsemad olenevalt teie vajadustele. Ja Netfab on üks selline tore tarkvara, mis aitab teie katkiseid mudeleid parandada. Et kui te hakkate esimesi disaine tegema või veel hullem, kui te hakkate 3D-skännerit kasutama, siis 3D-skänneri tulemus on miljonid punktid, mis peaks kuidagi moodustama ruumilise keha. Ja need punktid ei asu tihti sellel tasapinnal, kus nad peaks ruumis päris täpselt asuma. Seal jäävad augud sisse, siis Netfab on see hea tarkvara, mis võimaldab nii-öelda enne printimist selle 3D mudeli teha korda, kõige lihtsamas öeldes. Ta on selline, vajutad ühe nupu peale ja voilà, teil on peaaegu terve mudel olemas ja hulka suurem tõenäosus, et teie trükkimine tuleb edukas välja. Ning lõpuks saame siis printerite juurde minna. Mina täna kiidan Ultimakeri printerit, ei ole maaletooja, ei ole edasimüüja, aga olen üks nendest fanaatikutest, kes teda kasutab ja on väga rahul. Samamoodi on Zotraxi printer väga hea näiteks. MakerBoti varasemad versioonid olid minu jaoks paremad, viimane on tehtud liiga intelligentne minu jaoks, kui on panna kaks tarka asja kokku. Siis nad ei saa oma vahel väga hästi läbi, siis mina selle viimase MakerBoti versiooniga ei saa ka väga hästi läbi. Aga see sõltubki pigem sellest, et kelle jaoks on see mõeldud. Viimane MakerBot oli mõeldud pigem kodukasutajatel, et oli võimalikult lihtsaks tehtud. Ja paljud seaded olid seal ära keelatud ja selle tõttu mina temaga läbi ei saa. Ning Stratasys on siis üks maailma suurimaid tegijaid hetkel, mis teeb ka tööstuslikke printereid, mis maksavad paarsada tuhat ja enam. Ning üks, ma ei tea, kas täpselt Stratasysi oma, aga üks analoogne kvaliteetprinter on TTÜ-s praegu olemas näiteks. Ja mis siis veel? Ma lubasin rääkida, oleme kooli nii-öelda, HITSA on alati koolidele suunatud tegevus, siis järgmine ettekandja räägib rohkem matemaatikast, aga mina näitan, mida toredat saab välja trükkida. See on siis selline, matemaatikaõpetajad on ruumis. Mõned siis lastele sobib väga hästi numbrite õppimiseks näiteks selline arvelaud. Saate keerutada, ise tehteid valida. Minu arust päris lahe jällegi laenatud disain ei ole ise autor. Mis siis veel 3D printed objektidest? Minu lemmik küsimus kõikidele on see, et kui palju on punane tass sinisest suurem? Keegi tahab arvata? Kaks korda. Kas keegi arvab rohkem? 10 korda? 8 korda? 5 korda? Võt, mõni küsib õiget küsimust ka. Millist vastust ma ootan? 3 õiget vastust on vähemalt, kui mitte rohkem. Kõik siit 2, 4 või 8 on õiged vastused. Lineaarmõõtmes on siis punane tass 2 korda suurem. Ehk lineaarmõõde tähendab seda, kui me võtame põhi on siis põhimõtteliselt ring, me võime selle ringiks interpoleerida ja või tõlgendada ringina ja siis me saame, et põhja läbimõõt on 2 korda suurem punasel tassil kui sinisel. Need, kes nüüd siis matemaatikat peavad õpetama lastele, siis kui te õpetate pindala valem, siis te teate, et te peate midagi ruutu võtma, siis kui me võtame 2 ruutu, siis me saame 4, siis põhimõtteliselt põhja pindala on 4 korda suurem ja ruumala on siis 8 korda suurem ehk kuubis. Jällegi väga hea näide, kuidas 3D printimine võib matemaatika põnevaks teha. Ruumiliste kehade ja ruumala pindala
Võite lihtsalt kuubiku välja trükkida ja saate kohe lastele asja nii-öelda põnevaks teha. Aga miks ma seda näidet teen, on see, et samamoodi on trükki ajaga. Paljud kurdavad, et 3D printimine on aeganõude tegevus. Sellise tehnoloogia printeriga ongi aeganõude tegevus. Ja kuidas te trükki aega vähendada saate, ongi see, et te teete väiksemad asjad. Ja nagu ma just teile põhimõtteliselt ütlesin, siis ruumala väheneb 8 korda. Siis kui te teete poole väiksema asja, siis teie trükki aega väheneb mitte 2 korda, vaid väheneb 8 korda. Laias laastus. Ja see on minu arust väga nii-öelda hea võit, et te saate oluliselt kiiremini asjad valmis trükkida, kui te teete juba natuke väiksemad. Mina tihti enda asjadel teen, võtan näiteks internetis disainis, ma teen ta 0,8-0,7. Ma saan umbes sellise nii-öelda koefitsiendi juures poole väiksema trükki aja. Loomulikult läheb sinna poole vähem materjali ja põhimõtteliselt samamoodi saate töötava asja. Kui teil ei ole suurus oluline või lastega lihtsalt nii-öelda õppe eesmärkide teete, siis kindlasti soovitan väikseid asju trükkida. Ma ütlesin, et seal on mingi piir, kuhu maani saate minna, et 3D-printeri täpsused täna ei ole veel päris head, aga kindlasti ei tasuks nagu liiga väikseks ka minna. Ja üks 3D-printimiste lahe asi on siis alati see, et te saate liikuvaid asju trükkida. Siin on 2 krokodilli, miks nad sinised on, on just see, et lastele meeldivad imeliku värvi asjad. Mul on alati toodud näide, et kui on ta lastele mingisugune sinine toiduaine või sinine puding söömiseks, siis neile pidi see paremini maitsema kui selline tavaline puder. Sest see on põnev, et nad saad öelda, et nad siin marsi toitu või midagi. Siis neile meeldivad sellise marsi elukad ka. Ma ei tea, mis värvi... Tegelikult ma tean, mis värvi peab krokodil olema. Ta on selline rohekas pruun. Aga sinised on kõige lahedavad minu arust, lastele hullult meeldivad. Ja see on kõik ühest trükist trükitud. Et ta päris sellisel, kui ei tule printerist välja, et seal on natuke täiendavat materjali juures, aga väikese tööga on võimalik siis saada selline ühest trükist trükitud materjal. Ja need on tõesti vastupidevad. Umbes aasta tagasi tegime esimesed kingitused enda pereliikmetele ja tänaseni nad väidavad, et lapsed mängivad nendega aktiivselt ja nad on vastupidanud vähemalt 1 aasta laste käes. Mis nagu on tegelikult päris hea näitaja, kui lapsed suudavad tavaliselt mänguasi tulka kiiremini ära rikkuda, siis see on päris hea. Ja kuna me ikkagi peaksime nagu hariduse poole pealt lähenema, siis mul on siin veel üks õppematerjal, mida ma ise kasutan enda koolitustel, on see, et kuidas 3D-printimise parameetrid näitlikustada. All 2 alumist rida on siis infill ehk täide. Kui me teeme 3D-printimist, siis me ruumilise kehasid ei pea mitte kogu materjaliga täitma, vaid me võime sinna õhku sisse jätta, sest õhk on tasuta, materjal on kallis. Ja siis te saategi siin vaadata seda, et kui palju te seda nii-öelda täidet või plastmassi peaksite sinna ruumiliste kehadisse panema. Minu soovitus on kuskil 20, on selline minu jaoks hea lemmik. Ja üleval reas on siis olemas seinapaksus. Ülemine on 0,4, 0,8 ja siis 1,2. Ja niivisi. Mis see siis teeb, on see, et ta võimaldab teha tugevama või paksema seinaga kehasid, aga jällegi kulub rohkem aega selle tegemiseks. 0,8 on näiteks serva paksus, mida mina enamasti kasutan, ehk siis 2 kihti või 2 serva üksteise kõrvale teeb ta. Ma saadan selle siitpoolt nüüd. Ja seda on mul ainult üks, et siis te peate, kui ta taha jõuab, siis võite ringi peale tagasi saata. Jällegi näide insenertehnilisest asjast võimalik hammasrattet trükkida. Saadame siitpoolt. Ning minu jaoks üks 3D-printimise kõige põnevam asja on see, et te saate teha midagi, mida tavaolukorrast ei saaks teha. Mul on siin üks selline insenertehniline detail. Ma ei saa kahjuks avalikustada, mille jaoks seda kasutatakse, aga seda on suhteliselt keeruline klassikaliste tootmismeetoditega toota. Tal on olemas need sisselõiked, mis on põhimõtteliselt klassikaliste mehaaniliste tööriistade jaoks peaaegu ligipääsetamatud.
Need on poolkaared ja siia vahele ükski tööriist ei mahu. Lent tera väikese läbimõõduga peaaegu, aga siis need sügavused, mis peaks olema 3-4 mm sügavust, ei tule päris ilusad. Ja see on nüüd see koht, kust 3D printimise võlud tulevad, insenertehniliselt. Te saate teha midagi, mida varem ei olnud võimalik. Klassikaste tehnoloogiatega sellist asja mina ei ole veel välja mõelnud, kuidas toota. Ja see on siis nii-öelda hea näide sellest, miks 3D printimine tegelikult ka inseneride seas nii populaarne on. Te saate teha enda disaini, olgu see lihtne või keeruline, panete print ja suure tõenäosusega tuleb teil teie nii-öelda valmis mudel välja nii, nagu te soovisite. Seal on mõningad nüansid, see sama dokument, mida ma teile näitasin, seal on 6 lehekülge veel. Kui te selle läbi sirvite, siis te saate sealt mõningaid juhtnööre. Täna mulle antud ajaga ma kõike seda ei jõua teile tutvustada. Ja siis ma näitan veel ka seda, et kui te 3D trükite asju, siis te peate aegalt tegema abistavaid tegevusi, siis siin on näha, et sellel on olemas alusplaat, mis on natuke suurem kui see objekt ise. See siis hoiab seda vasta trükki alust, et ta ei hakkaks liikuma. Põhimõtteliselt siis siin niivisi vastu. Enamasti on meil kahte eri materjali, PLA-d ja ABS-i. PLA puhul te võite peaga ükskõik, mis aluse peale trükkida, ta jääb enamasti alati kinni. ABS on selline tülikam materjal, et te saate trükkida ainult kuumutava aluse peale ja siis ka panna kõvasti liimi alla. Ning siis me on vaja suuremat põhjapindale, et hoiaks kinni. Ja siin on siis ka näha need toed, mis pärast on väikeste mehaaniliste tööriistadega, ehk skarpelli ja näpitsetega kergesti eemaldatavad. Ma saadan siis ühele poole, jällegi need detailid ja teisele poole. Lastele meeldivad aksessuaarid, naisterahvastele ka. Siis hästi populaarne kingitus, ka väikestele lastele on sellised plastmassist käevõrud. Ja nad on ka natuke pehmed, need saab täiesti edukalt panna käe ümber ja te saate neid ka mitmest eri värvist teha, kui tahate. Kellel on mitme värvi printerid, siis nad saate igasugu erinevaid värve panna. Kellel on ühe värvi printerid, siis ma pole ise jõudnud katsetama, aga ma olen internetis näinud videos, kuidas võetakse tavaline marker, värvitakse valge materjali peale erinevad värvidest ja saate ka vikerkaare värvi, et võite ka seda katsetada. Ja nende käevõrud eelis on see, et nende trükkiajad on väga lühikesed. Need, mis ma ringi peale saatsin, on kuskil 20 minutit ainult. Võrreldes selle kolossiumiga, mida ma alustasin, trükkiaeg on umbes 30 tundi. Et minutid võrdes tunnid, et mida suuremaks te lähete, seda rohkem trükkiaeg on. Nii, ja siis ma viimase asjana, mis ma ringi peale saadan, ma näitan ka natuke tulevikutehnoloogiaid. Ma rääkisin teile alguses, et 3D printimisega ei saa väga väikeseks minna, see sõltub tehnoloogiast. See, mis siin on, on nii-öelda filamendi või mina kutsun teda aegalt ka makaroniprinteriks. Läheb see jõhv sisse, tuleb valmis plastmassist asi välja, aga uuem tehnoloogia, kallim, on SLA, SLD põhimõtteliselt laseriga või valguse jõul plastmassi kivistamine. Ning siin te näete, et need kaks rohelist objekti, mis ma teile saadan, on ühed pistikupesad. Nad on täiesti originaalis, peavadki natuke kõverad olema ja siis te saate näha selle täpsust. Kui te neid objekte näeksite esimest korda, siis te ei arvaks suure tõenäosusega, et need on 3D printitud. Ja tegelikult see printer, millega need on trükitud, maksab ainult 5000 eurot ja selle oma hind on kuskil 2 eurot sellel pistikul niivisi. Nii, aga minu arvates on minu aeg täis. Kes tahab küsimusi esitada? Ma olen ise kuskil 2000 tundi viimase aasta jooksul 3D printinud, niimest ma võin teile häid ja halbu kogemusi rääkida. Kas on kellelgi küsimusi? Kas selle printeri võib jätta ka oma pead printima? Jaa, hea küsimus.
Mina julgen jätta. Minu printer on kontrollitud. Kui te esimest korda printerit kasutate või teil on uus printer või võõras printer, soovitan olla esimesed paar tundi juures, vaadata, kuidas printer teeb, et mingeid üllatusi ei tule. Täna mina jätan selle printeri peaaegu alati üksinda. Mul on spetsiaalne ruum, kus ta on. Ja kõige olulisem on see, et ootad ära esimese kiitrükkimise. Enne ma rääkisin, see peab jääma trükki aluse peale kinni. Kõige ohtlikum asja on see, kui ta lahti tuleb. Ja kui teatud objektid lahti tulevad, siis nad võivad jääda kuidagi nende telgede vahele. Ja see printer, mis minul on, on suhteliselt täpne, suhteliselt hea, aga nimetame siis otse loll. Selles osas, et tal ei ole mitte ühtegi andurit, kui midagi valesti läheb, siis ta hakkab jõuga senikaua tegema, kuni kasutaja tuleb ja ta seisma paneb. See on see, kus MakerBot eelised tulevad. MakerBot on selles osas intelligentsem, et ta saab ise aru, kui midagi valesti on. Teise poole pealt ta on töökindlam, et ta iga väikese probleemi peale ei hakka nagu ütlema, et midagi on valesti. Valikute küsimus. Täna on ka olemas tarkvara, mis võimaldab seda veebist jälgida. Meie Eesti oma 3D printeros on näiteks üks 3D printer OS on üks selline näide, aga neid on veel. Võite suvalise veebikaamera panna ja seda nutitelefonist vaadata. Lahendusi on mitmeid. Ja vahepeal leidsin laua peal veel sellised pesulõksud. Ka hullult lastele meeldivad. Siis saab näppu vahele panna ja siis on nii tore. Veel küsimusi? Kellegil ei ole küsimusi? Küsige! Kui küsimusi ei ole, siis teeme Alo Peitsile aplausi.